ובך לי הניצחון, נשאת שמך מושיע לנוכח האויב. רב שמך, רב שמך, רומם שמך ישוע. רב שמך, רב שמך, רומם שמך ישוע. רומם, הרומם שמך ישוע. הרומם שמך שוב שבת שלום לכולם. חברי קהילת פניאל וגם כל האורחים שפה בינינו, אנחנו שמחים לראות את כולם פה. טוב שאתם באתם למקום הזה. אני מאמין שלהיות באספה בשבת בבוקר זה מקום נכון למאמין. כי זה מה שהאדון ציווה לנו לעשות. עכשיו, להיפגש ביחד ולחפש את הפנים שלו. encontrarnos aquí juntos y כי האדון הוא נוכח encontrar su rostro, בשיחות. porque el Señor está presente en las reuniones. אצלנו בשבוע שעבר היה זמן מיוחד בקהילה. La semana pasada tuvimos un momento especial en כשאנחנו la חיפשנו congregación פנים של אלוהים, cuando buscamos el rostro del היינו Señor. בצום, היינו בתפילה, Estuvimos en ayuno, en ופה היו oración. ממש אספות מבורכות, Hubieron realmente reuniones ואנחנו הרבה bendecidas התפללנו, y oramos mucho. ביקשנו מאלוהים. Pedimos de Dios, אבל זה מאוד מעודד כשלא רק אנחנו מבקשים, כשגם אדון מדבר אלינו. pero no solamente es muy animador que nosotros oremos, ואדון sino היה que el שם על Señor nos responda. הלבבות של האחים והאחיות פסוקים שמאוד מאוד עודדו את הלב שלנו. Y el Señor puso en los corazones de algunos hermanos versículos כשאדון que איתנו, nos animó bastante, הוא que רוצה el Señor להמשיך está לפעול con בחיים nosotros, שלנו. que Él quiere continuar obrando en nuestras וזה vidas. נותן לנו הבנה עמוקה, כשאנחנו באים לפה, אנחנו באים למקום איפה נוכח אלוהים. Esto nos da un entendimiento profundo que nosotros estamos en el lugar donde está la אנחנו presencia. לא תמיד קולטים את זה del עד הסוף, Señor. מה זה אומר. Nosotros a veces no entendemos hasta el אבל final אלוהים נמצא qué פה, quiere decir esto, pero el Señor está aquí והוא רוצה לגעת בלב y Él שלנו. quiere tocar nuestros corazones. אנחנו לא מסוגלים להבין עד הסוף את אלוהים. Nosotros no somos capaces de entender hasta el המוח שלנו, final השכל שלנו a Dios. קטן מאוד. porque nuestra cabeza es muy pequeña. כמו שכוס הזה הוא לא יכול להכיל כל המים שיש על כדור הארץ. Como igualmente como este vaso no puede contener toda el אבל agua que hay en אנחנו el יכולים planeta, להכיל את הלב של אלוהים. pero nosotros sí podemos contener הוא el יכול למלא את corazón הכוס הקטן של הלב שלנו. de Dios. Él puede llenar nuestro pequeño הוא vaso רוצה לעשות את זה. de nuestra vida. אז Y Él אנחנו quiere hacer נתפלל. esto. Así que nosotros בואו queremos נקום לפני orar. אדון. Levantémonos todos ante el Señor. אבא אבינו הקדוש שבשמיים, Padre Santo en los cielos, אנחנו בבוקר nosotros הזה en esta שוב באים mañana לפניך, venimos de nuevo a ti ואנחנו מודים לך y te על הזמן agradecemos, שאתה נותן Señor, לנו, por el אדון. tiempo que tú nos das. תודה שוב על Gracias, השבת Señor, שקטה por שיש לנו. este sábado tranquilo que tú nos das. תודה שאנחנו הגענו לפה, אדון. Gracias porque vinimos hasta שאתה aquí hoy, שמרת Señor, עלינו, ישוע. porque nos has cuidado, Señor במהלך Jesús, כל השבוע, durante toda la וגם היום, semana אדון y ישוע. también hoy, Señor Jesús. תודה על האוכל שיש על Gracias por השולחן la שלנו. comida que tú nos das, nos entregas en תודה על nuestras הבגדים, mesas. אדון. Gracias תודה שאתה por נאמן, כי אתה דואג עלינו, los ישוע. niños, por todo, Señor, porque tú eres אבל fiel. מעבר מהכל אנחנו מודים לך על Por הלחם encima de רוחני, todo, nosotros te agradecemos por el pan espiritual שאתה רוצה לתת que לנו tú nos ונותן לנו, quieres dar אדון. y nos estás dando, Señor. ישוע, אתה אמרת שאתה הלחם. Jesús, tú dijiste que tú eres el pan. ישוע, אנחנו היום רוצים למלא את Señor, הלב nosotros שלנו queremos בלחם הזה. llenar nuestra vida de este אנחנו pan. מבקשים, תמלא אותנו היום בבוקר Te הזה. pedimos, Señor, que seas tú llenándonos en תמלא esta את mañana. הלב שלנו מחדש, אדון. Llena nuestros corazones de אדוני, nuevo, אנחנו Señor. זקוקים לך גם Señor, בבוקר te הזה. necesitamos también en מלא esta אותנו mañana. ברוח הקודש.
Llénanos de tu Espíritu תשרות לנו Santo. לב פתוח. Danos un corazón, Te Señor, אותנו, אדון. abierto. תעזור לנו Anímanos, היום Señor להרים Jesús. את המבט שלנו מהארץ לשמיים. Ayúdenos a levantar nuestra mirada de esta לשים tierra בצד כל הדברים, hacia el cielo y כל poner הדברים todo ארציים. a un lado, todo lo terrenal, הדאגות ponerlo שלנו, a un lado, אדון. todas nuestras אתה preocupaciones. רואה הטוב שלנו. Tú eres nuestro buen אתה pastor, אוהב אותנו ורוצה להדריך אותנו הלאה. tú eres nuestro buen pastor, tú nos amas y nos quieres. ואנחנו היום guiar. מזמינים את ברכתך לאספה הזו. Y nosotros hoy queremos bendecir, ברך כל מי שנמצא pedir עכשיו tu פה. bendición en esta כל reunión. מי Bendice a שנכנס cada uno למקום הזה. que ha entrado a este אנחנו lugar מתפללים, hoy. Nosotros תשחרר, oramos para אדון, que seas tú כל דבר liberando שצריך לשחרר. todo lo que tiene que ser liberado. אנחנו מבקשים, אדון Te ישוע, pedimos, Señor תפתח את Jesús, que seas tú הלב, אדון. abriendo los corazones, תסיר כל הדברים שמפריעים לרוח שלך לפעול בלבבות. quitando todas las cosas que estén. אנחנו קושרים obstruyendo tu כל obra. כוח של אויב, בשם ישוע המשיח. Nosotros quitamos toda obra del enemigo en el אנחנו nombre del שמים Señor על Jesús. האספה הזו דם של Y ישוע nosotros המשיח. ponemos sobre esta congregación, Adón sobre este Yeshua. mensaje, la sangre de Jesús. Marinimos Gracias, Shimcha. Señor Jesús. Levantamos tu לך nombre. מקדישים את הזמן. A ti te ולך אנחנו dedicamos משתחווים. este tiempo y ישוע a ti המשיח, te אדוני. adoramos. Jesús, nuestro Amén. Señor. Amén. Continuemos de Adón. pie y alabemos al Señor. כן. הללויה אדון, ברוך הבא ישוע למקום הזה. אנחנו מחכים למקום הזה שמעבר לרקיע להיות איתך ישוע. יש מקום מעבר לרקיע, זה ביתו וגם ביתנו. יש מקום מעבר לרקיע, שם נראה את אלוהינו. יש מקום מעבר לרקיע, זה ביתו וגם ביתנו. יש מקום מעבר לרקיע, שם נראה את אלוהינו. שם נחגוג את ניצחוננו, שם נשב עם אבותינו, שם ליבנו, שם אוצרנו, שם נראה את אלוהינו. הללויה. הוא ייקח את הספר ויפתח, את שמותינו הוא יקריא, שופרות תשמעו בכל הארץ, וביתנו הוא יקים. הוא ייקח את הספר ויפתח, את שמותינו הוא יקריא, שופרות תשמעו בכל הארץ, וביתנו הוא יקים. שם נחגוג את ניצחוננו, שם נשב עם אבותינו, שם ליבנו, שם אוצרנו, שם נראה את אלוהינו. אנחנו כאן, מביטים לשם, אנחנו כאן, אז מתקדמים לשם, אנחנו כאן, מביטים לשם, אנחנו כאן, אז מתקדמים לשם, אנחנו כאן, מביטים לשם, אנחנו כאן, אז מתקדמים לשם, אנחנו כאן, מביטים לשם, אנחנו כאן, מתקדמים. יש מקום מעבר לרקיע, זה ביתו וגם ביתנו. יש מקום מעבר לרקיע, שם נראה את אלוהינו. יש מקום מעבר לרקיע, זה ביתו וגם ביתנו. יש מקום מעבר לרקיע, שם נראה את אלוהינו. הללויה. הללויה, כן אדון. מחכים ליום הזה. גדול אתה. בצמחה, בעצב, תמיד אתה איתנו. ואנחנו רוצים להביט עליך. לא על הצרות שמסביבנו, אלא עליך, ישוע. כי גדול אתה.
אדיר שמך, בך בטחתי, ביום צרה גדול, גדול אתה ישוע, אדיר שמך, בך בטחתי, ביום צרה, בשמחה ובעצב נתת חסדך, אפתח בך תמיד אלוהי, אני בחסדך בטחתי, אני בחסדך נושעתי, יגל ליבי בישועתך, אני בחסדך בטחתי, אני בחסדך נושעתי, יגל ליבי בישועתך, גדול אתה, אדיר שמך, בך בטחתי, ביום צרה, בשמחה ובעצב נתת חסדך, אפתח בך תמיד אלוהי, אני בחסדך בטחתי, אני בחסדך נושעתי, יגל ליבי בישועתך, אני בחסדך בטחתי, אני בחסדך נושעתי, יגל ליבי בישועתך. ישוע, רק בך אנחנו עושים שלווה, ישוע, נשיר לך, השיר על האדוני, השיר על האדוני, השיר על האדוני, כי גמל עליי, גמל עליי, אני בחסדך בטחתי, אני בחסדך נושעתי, יגל ליבי בישועתך, אני בחסדך בטחתי, אני בחסדך נושעתי, יגל ליבי בישועתך, ואני בחסדך בטחתי, אני בחסדך נושעתי, יגל ליבי בישועתך, ואני בחסדך בטחתי, אני בחסדך נושעתי, יגל ליבי בישועתך, יגל ליבי בישועתך, רק בך יגל ליבי בישועתך, יגל ליבי, רק בך ישוע, רק בך ישוע, הללויה, רק בך שמחה אמיתי ישוע, אנחנו מתקרבים מול כס הרחמים, רוצים להסיר כל מעמסה שכבד לנו, בלהביא את אליך הבוקר הזה. כן אדון, זה הזמן שנתעורר ונראה שאתה נלחם את המלחמה הזאת ולא אנחנו בעצמנו. אנחנו רוצים, תגידו לאדון, אדון, אנחנו רוצים שאתה תלחם עבורנו. אנחנו לא רוצים לסחוב את העול הזה, את הכבד הזה. אנחנו רוצים אותך ישוע.
להתקרב אל כס החסד, לבקש רחמים, נסיר כל מאמציו, בסבלנות נרוץ את המרוץ הערוך לפנינו, ונביט אליך, רק אליך ישועה, והביטנו אל ישוע מכונן האמונה ומשלימה, אשר בעד השמחה סבל את הצלב ובס לחרפה. הביטו אליו, הביטו אליו, הביטו אליו, זה האלוהים. והביטנו אל ישוע מכונן האמונה ומשלימה, אשר בעד השמחה סבל את הצלב ובס לחרפה. הביטו אליו, הביטו אליו, הביטו אליו, זה האלוהים. הביטו אליו, רק אליו, הביטו אליי, אל הצלב של ישוע, הביטו אליו, הביטו אליו, זה האלוהים. התבוננו אל האחד שסבל, כדי שלא תתעייפו ולא תיפד נפשכם, למען לא יסתח צולח, כי אם ירפא. הביטו אליו, הביטו אליו, הביטו אליו, זה האלוהים. הביטו אליו, הביטו אליו, הביטו אליו, הביטו אליו, זה האלוהים, זה האלוהים, זה האלוהים, ישוע זה האלוהים, זה האלוהים. אפילו שהלב שלנו לפעמים מאוד קשה,
ישוע מלא רחמים, והוא רוצה לרכך אותו כחימר בידיים, והוא רוצה לעשות כת ולמלות את הכת הזה עם הרוח שלו. תודה לך אדון שהחסד שלך גדול יותר מהכל, מכל כישלון, מכל דבר. יש חסד גדול בך, ואנחנו מודים לך ישוע, לחסד שלך ישוע, שחדש כל בוקר ולא עושה ולרגע. גדול אתה, גדול אתה ישוע, כמה טוב אתה, כמה טוב חסדך עלינו, לירך ישוע. אתה כאן, רוצה לגעת בכל לב, אתה רוצה לפעול פה שאף אחד רואה, אתה רואה ישוע. כמה טוב חסדך אדוני עלינו, כמה סבלנות וכמה הרחבה. או ישוע, תודה, תודה, אלוהי אישי אתה. כמה טוב חסדך אדוני עליי, אלוהי אישי, אלוהי אישי. כמה טוב חסדך אדוני עליי, אלוהי אישי, אלוהי אישי. כמה טוב חסדך אדוני עליי. גם אם לא מגיע לנו אדון, אתה איתנו. אלוהי אישי, אלוהי אישי. כמה טוב חסדך אדוני עליי, אלוהי אישי, אלוהי אישי. כי דרכך גבו מעל דרכם, מחשבותיך מעל, מחשבותיך מעל מחשבותיי. אני נבנה לך ישוע, אני נבנה לרגליך אדוני. ככה כל לך אתן כל דבר בחיי, כן בחיי. כמה טוב חסדך אדוני עליי, כמה חסד יש בך, אלוהי אישי, אלוהי אישי, אלוהי אישי. כמה טוב חסדך אדוני עליי, תן לנו לראות את החסד הזה. אלוהי אישי, אלוהי אישי. כמה טוב חסדך אדוני עליי. תגיד לאדון כמה טוב החסד הזה, כמה טוב החסד שלך אליי ישוע, כמה חסד יש בך. כמה טוב חסדך אדוני עליי, אלוהי אישי, אלוהי אישי.
בשלומך אנוח אלי. בשלומך אשען על סלע איתן. משגבים הוא אל נאמר ברמך אשען. אשען על סלע איתן. אתה יציב אדון. משגבים הוא אל נאמר. אשען על סלע. אשען על סלע איתן. בישוע אשען. משגבים הוא אל נאמר. אשען על סלע איתן. משגבים הוא אל אקח עליי את עולך, כי נעים מסעתך. שלום שלום אתה נותן לי, בשלומך אנוח אלי. שלום שלום אתה נותן לי, בשלומך אנוח אלי. שלום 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 Paz está sobre nosotros. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. או אדון קדוש, Santo Señor, כמה טוב שאתה נותן לנו את השלום שלך, cuán bueno que tú nos das de tu paz כשאנחנו פונים אליך, cuando nos dirigimos a ti, כשאנחנו שמים לפניך את הדאגות שלנו, cuando nosotros ponemos a un lado nuestras אנחנו preocupaciones בוטחים y בך ומסתכלים עליך, confiamos en ti y te miramos a ti. ואנחנו מבקשים, אדון, Y nosotros אתה te אמרת pedimos, בדברך, Señor, porque tú has מי dicho en שיש tu לו palabra, אוזניים שישמע. quien tenga oídos que oiga. אז הבוקר הזה, Esta mañana אנחנו entonces מבקשים, nosotros תן לנו pedimos, אוזניים, danos תן oídos, לנו עיניים רוחניות, danos ojos, לשמוע אותך ojos ולראות אותך. espirituales, para oírte a ti, para תן לנו verte לב a ti. שמחפש את מה שלמעלה, Danos un corazón que busque lo de לא מה arriba שפה בעולם הזה. y no lo que está aquí en esta tierra. תודה לך, ישוע, שקמנו יחד איתך מן המתים. Gracias, Señor Jesús, porque nos levantamos junto contigo de los muertos. תודה לך, ישוע, שיש לנו כניסה לנוכחות שלך בשמיים. Gracias, Señor Jesús, porque tenemos junto contigo entrada al reino de los cielos. לך, ישוע, הכהן הגדול שלנו, התפילות שלנו מגיעות לפני אבינו שבשמיים. Porque gracias a ti, Señor, nuestro sumo sacerdote, nuestras oraciones llegan a nuestro Padre que está en los cielos. או אדון, אנחנו מתפללים שהבוקר הזה, ההלל שלנו, Oramos, Señor, para que nuestra alabanza y nuestras oraciones קטורת רצויה לפניך. sean como un incienso agradable ante ti, Jesús. תודה לך, אדון. Te agradecemos, Señor, ופתח גם את ליבנו y también לשמוע, abre אדון, nuestros את העדויות, corazones para oír los testimonios, להיבנות באמונה, edificarnos en תוסיף לנו fe, אמונה כשאנחנו שומעים את דברך,
Añádenos fe cuando nosotros escuchemos tu במיוחד אני palabra. מבקש הבוקר, Y especialmente pido esta mañana, תנקה את הלב שלנו. limpia nuestros כל corazones זרע לא טוב. de cualquier semilla no תמלא buena אותנו בזרע הטוב של דברך. y llénanos de tu buena semilla de tu palabra. בשם ישוע אדוננו. En el nombre de Jesús, nuestro Amén. Señor, el Mesías. Amén. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני, הללויה. אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני, הללויה. הללויה. ישוע, ישוע, מושיע, מושיע. ישוע, ישוע, מושיע, מושיע, מושיע. הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך, הללויה. הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך, הללויה. הללויה. ישוע, ישוע, מושיע, מושיע. ישוע, ישוע, מושיע, מושיע. ישוע, ישוע, מושיע, מושיע. ישוע, ישוע, מושיע, מושיע, מושיע. אמן. תודה הצוות. Gracias al grupo de alabanza. אני רוצה לעודד את הקהילה. Quiero animar a la לחזות את צוות congregación. ההלל בתפילה. Quiero animar a la Keilah, a la congregación, cubrir יושבים בניחותא, שזה בסדר. cubrir al grupo de alabanza, y porque nosotros nos sentamos y todo está muy והם bueno מקבלים את השירות. y ellos reciben este servicio. אבל שירות אחד שהקהילה יכולה לעשות. Pero un servicio que sí puede hacer es nuestra congregación, es orar, האנשים האלה. es por estas personas, הגנה, por משיכה, protección, por שבת, unción, אנשי הסאונד, para los del sonido, para los de la alabanza, מתרגמים. a los traductores, כולנו זקוקים לחסד. porque todos ולנשמה שלו. nosotros necesitamos de su gracia y de su כדי unción לשרת אתכם. para poder servirles a ustedes, לא בחיל, porque no לא es por בכוח, nuestras fuerzas, אמר אדוני צבאות. sino por el Espíritu de Jehová.
Así dijo אז זו עבודה רוחנית. Jehová de los ejércitos, y esto es una obra לפעמים espiritual מלחמה רוחנית. y a veces una guerra espiritual. השם של המסר היום זה התעורר. El nombre del mensaje de hoy es Despierta ושמור על אדמת ליבך y cuida tu tierra. מזרעים רעים. Despierta, guarda la tierra de tu ומי corazón ייתן שאלוהים de malas ברוב semillas. חסדו ייתן לכולנו אוזניים רוחניות, באמת לשמוע, להבין, להפנים. Que el Señor sea dándonos oídos espirituales para poder interiorizar todo esto. לשמוע, Oír, להבין, oír, להפנים, entender, interiorizar ליישם. y aplicar. ועד שזה לא עובר החוצה ביישום, אז Hasta que אז esto זה no שווה. pase afuera con la aplicación, entonces no ha ocurrido nada. תזכרו את זה. Recuérdenlo, לא מספיק לשבת בקהילה. no es suficiente estar aquí sentado en la congregación. לא מספיק לשמוע מסרים. No es suficiente oír לא mensajes. מספיק להגיד אני מאמין. No es suficiente decir creyente. זה היה מסר טוב. Ese כל עוד es, זה לא הופך להיות לחלק מהחיים שלנו, si esto no pasa a ser parte de nuestras vidas, אז המעגל לא הושלם. y entonces el circuito no está זה completado נשאר בגדר של y, תיאוריה. y se queda en teoría. אז אנחנו הולכים לשים את הפוקוס היום על הלב שלנו כשדה של אדמה. Vamos a poner nuestro foco hoy en día en nuestro corazón como אתם יודעים, un campo. בכתובים, בתנ"ך, ובמיוחד בברית החדשה, En la Biblia, especialmente en el Nuevo Testamento, העולם הפיזי שאנחנו חיים בו, este mundo físico en el cual הוא vivimos מקביל לעולם הרוחני. es paralelo a el mundo הרבה espiritual. פעמים הפיזי הוא רק צל של מציאות רוחנית. Muchas veces lo físico es una sombra de una realidad espiritual. וככה גם העניין הזה שניכנס אליו היום, הלב שלנו כאדמה. Y también es lo mismo con el asunto que vamos a hablar hoy de nuestro corazón דוגמאות como אחרות un שיש לנו campo, בכתובים, como una tierra. Hay algunos היחס של ejemplos בעל ואישה, que podemos ver en la palabra. תמונה זה צל La, של la היחס relación של entre ישוע esposo והקהילה. y esposa es una imagen de la relación que hay entre Jesús y la congregación. לדוגמה, באפסים פרק ה', En Efesios 5 no hay que ir allí. Versículos 31 y 32 está ese ejemplo. ישוע והקהילה שלו. O או Jesús y la הסוכה, עוד מעט congregación. נחגוג את חג הסוכות, o Sukkot, porque dentro de poco vamos a משולם celebrar מלכות השמיים. la fiesta de Sukkot, está comparada con el reino de los זה cielos, בעמוס, Sukkot. פרק 9, פסוק Eso está 11. en Amós capítulo 9, versículo אז יש לנו 11. עוד כל מיני Así que כאלה, tenemos así תמונות. algunas otras imágenes, tenemos זה así עוזר imágenes, לנו y esto nos לתפוס ayuda, מציאות רוחנית של העולם הבלתי נראה. esto nos ayuda a entender la realidad espiritual del mundo invisible. אני נמצא בשירות עכשיו 40 שנה. Yo estoy en un servicio ya 40 años, 40 שנה. 40 años. כן. ובמשך השנים האלה אני ראיתי דברים, זה נותן לך פרספקטיבה, כי אתה רואה דברים שהתרחשו, ואחרי שנים לאן זה הגיע. Este servicio me da una perspectiva de lo que ha pasado y hasta dónde llegó todo lo que ha זרע pasado. קטן שזורים אותו באדמה, זה לוקח זמן עד שרואים מה באמת יוצא מהעניין הזה. Una pequeña semilla toma tiempo para saber qué va a crecer de esa semilla. Toma tiempo darse uno cuenta, עשרות שנים, הרבה שנים. porque hay muchas semillas que están allí en la tierra durante decenas de años. למשל יערות, סתם לדוגמה. Por ejemplo, los bosques. יש זרעים שנופלים שם מהעצים, והם נשארים סגורים עד שיש שריפה. Hay semillas que caen en los bosques de los árboles, caen en la tierra y se quedan hasta que hay un incendio. Se quedan así החום הגדול y solamente של השריפה cuando פותח viene el incendio את המיכל של הזרע הזה, משחרר אותו, וככה אלוהים ברא שעכשיו se היער יוכל convierte לחדש את עצמו אחרי השריפה. el calor convierte estas semillas a crecer por medio del calor, hace un efecto.
y crece una nueva זה דבר planta, טוב, שיש un nuevo המשכיות árbol. Y esto es bueno porque hay continuación, זרעים שהם pero רעים. hay semillas, עכשיו, pero hay במתי también פרק semillas que no י"ג, son פרק buenas. 13, En Mateo יש capítulo לנו את 13 משל הזורע, tenemos la parábola de פסוקים 1 el 9. sembrador, versículos del 1 al אני 9. מזכיר בקצרה Mateo את 13 המשל del 1 al 9. Voy a recordar brevemente la על הזורע parábola שניסה לזרוע, acerca de un זרע אחד sembrador que quiso שנפל על sembrar הדרך, una semilla, una de sus semillas והציפורים cayó באות en el ואוכלות את camino הזרע הזה. y entonces וזרע אחר vinieron שנופל בין הסלעים, los pájaros y tomaron la semilla que había quedado en la tierra הוא צומח y מהר después כשיש גשם, hubo una semilla que אבל creció כשהגשם cuando había עבר lluvia, creció muy והשמש rápido, היוקדת של ארץ ישראל pero cuando vino מכה, el sol fuerte de Israel, cuando vino el momento הצמח del הזה sol fuerte, מת, esta מתייבש, semilla נופל, כי אין לו murió שורשים עמוקים. y se secó porque no tenía profundidad en sus raíces. ואז יש זרע שנופל בין הקוצים, Y hay también semilla que cayó והקוצים גדולים, entre los גדלים espinos, וחונקים אותו. y entonces esta semilla creció y ורק los הזרע mismos הרביעי זה espinos זרע שנופל la על ahogaron. אדמה טובה וגדל ועושה 160 Pero también ו-30 cayó una שמן. semilla que dio fruto al ciento por uno. וכשהשליחים שאלו את ישוע מה פשר המשל הזה, Y entonces cuando los discípulos le preguntaron a Jesús qué significaba esta parábola, בואו Jesús נסתכל les, במתי פרק 13, Jesús les descubrió la parábola en Mateo פסוקים 13. 18 עד 23. Mateo 13, versículos 28 אוקיי, מתי al פרק 23. י"ג, פרק 13, Mateo 13, פסוקים versículos, 13 עד- שמונה- פסוקים 18 עד 23. versículo 18 hasta el 23. או סליחה, כל איש שומע את Mateo דבר, 13, del 18 al 23. לכן אתם שמעו נא את משל הזורע. כל איש שומע את דבר המלכות, ולא יבינהו, ובא הרע וחטף את הזרוע בלבבו, הוא הנזרע על יד הדרך. והנזרע על הסלע הוא השומע את הדבר, וימהר ויקחהו בשמחה. אך אין לו שורש תחתיו, ורק לשעה יעמוד, ובהיות צרה ורדיפה על אודות הדבר, מיד נכשל. והנזרע בין הקוצים הוא השומע את הדבר. ודאגת העולם הזה ומרמת העושר ימעכו את הדבר, ופרי לא יהיה לו. והנזרע על האדמה הטובה, הוא השומע את הדבר ומבין אותו, אף יעשה פרי. ונתן זה 100 שערים, וזה 60, וזה 30. Dice así, oíd pues, כל bueno, אחד עקב בתנ"ך שלו. cada uno espero que haya אז מה leído ישוע en מדגיש? sus Biblias a qué es lo que Jesús está הזרע זה enfatizando aquí. הדבר, דבר אלוהים. La semilla es la palabra de דבר Dios, מלכות השמיים, הבשורה הטובה. la palabra del reino de los cielos, las והוא buenas נכנס nuevas. דרך שמיעה, Esta entra por medio del oír או דרך קריאה. o por במקרה medio שלנו. de la lectura en nuestra זה situación. יכול לבוא דרך אנשים. En nuestro caso, esto puede venir por medio זה de מה שקורה, דרך אנשים. Esto puede venir por medio de las personas, generalmente או ocurre זה גם así, יכול לבוא ישירות מרוח הקודש, התגלות רוחנית. o puede venir por medio de una revelación del Espíritu Santo directamente. שמענו עדויות של אנשים שאף אחד לא בישר להם. פתאום הם קיבלו חזון, התגלות ישירה מאלוהים, והם באו לאמונה. Porque hemos בישוע. recibido testimonios de personas que recibieron visiones directamente del Espíritu Santo, revelaciones, y ninguno les אבל había כפי predicado אבל antes, כפי y así שנראה vinieron בהמשך, al Señor. Pero como veremos a continuación, יש את הזרע הטוב שאנחנו רוצים אותו, está la buena semilla que nosotros la ולא queremos נפספס אותו. y no queremos ישוע nosotros לעתים קרובות perderla, אומר, מי שיש לו אוזניים שישמע את מה שהרוח מדבר. porque generalmente Jesús decía de que quien tenga oídos que oiga lo que el יש Espíritu אבל está גם את diciendo. הזרע הרע, También está la semilla שאנחנו mala, לא רוצים אותו. que nosotros no la queremos. וגם הוא בא דרך אנשים Y también esta semilla mala viene por medio de las personas o también puede venir directamente de espíritus malos o de Satanás. ולפעמים שילוב של שניהם.
o tal vez puede ser una combinación אנחנו de נראה los dos. דוגמאות לזה. Nosotros veremos a continuación ואנחנו ejemplos היום acerca de רוצים esto. להתעורר, להבין שיש את הסכנה הזאת, יש את הזרעים האלה, Y nosotros hoy queremos despertar y entender de que hay peligros así, están estos peligros ולהישמר. y tenemos que cuidarnos זו סכנה אמיתית. porque es un peligro real. כפי שנראה גם בסוף, Así como nosotros "מכל veremos משמר נצור ליבך, כי ממנו al final, חיים חיים". porque de toda cosa guardada, guarda tu corazón, porque de él mana la vida. כל מי שנושע, Todo quien es salvo זה בזכות הזרע הטוב של דבר אדוני es שנפל gracias בליבו. a la buena semilla del Señor que ha caído en su corazón. בראשונה לפטרוס, En פרק Primera de א', Pedro, capítulo 1, Primera de Pedro 1, ראשונה לפטרוס, פרק 1, פסוק 23, Primera de Pedro 1, 23, אנחנו קוראים, nosotros leemos, הנולדים מחדש, לא מזרע נשחט, כי אם מזרע לא יישחט, במאמר אלוהים החי והקיים לעולם. siendo renacidos no de simiente corruptible, sino de incorruptible, 23, פסוק. por la palabra de Dios que vive y permanece para siempre. Siendo renacidos no de simiente corruptible, sino de incorruptible por la palabra de Dios. הזרע vive y שמדובר permanece. פה מושווה לזרע של גבר. Aquí la simiente que se habla acá se compara con una simiente de un hombre, אבל el esperma, עדיין הרעיון של הזרע. pero sigue estando בין אם la זה idea כרגע של de la גבר, semilla, או בין אם זה זרע של צמח. ya sea una semilla de un hombre o sea una אנחנו semilla נושעים de מזרע קטן una שנזרע planta. בלב שלנו. Nosotros somos salvos por causa de una simiente o semilla que ha sido plantada en ואם nuestro תרצו, corazón, que es גשם la של palabra רוח de Dios. הקודש. Y si ustedes quieren, pues la lluvia שנפרה את זה del וצומח Espíritu בו Santo תחילה es el que וצומחים hace חיים. florecer esta nueva vida. ואנחנו רוצים לב שהוא אדמה טובה. Y nosotros queremos un corazón que sea buena tierra. לא רוצים להיות קשים. No queremos ser duros. לא רוצים שדאגות המחיה יחנקו את האמונה שלנו. No queremos que las preocupaciones de nuestra vida וזו סכנה ahoguen אמיתית לכולנו. nuestra fe. Y esto es un גם לי כרועה peligro קהילה. que puede existir en cada זה uno de העבודה nosotros. שלי, זה העבודה A mí como הרוחנית. pastor también, que mi אבל servicio עדיין, es מרוב עבודה espiritual, רוחנית, מרוב ביקורי בית, מרוב ישיבות, de מרוב tantas זה, visitas זה, que זה, hago a אתה casas, de עלול tantas cosas que yo לא hago, לקחת את הזמן עם אלוהים de tantas בדברו. cosas que puedo yo hacer, puedo yo perderme mi tiempo con el Señor a solas. אז וזה בוודאי אתגר למי שעובד במפעלים, ויש לו אחריות גדולה ומשפחה. Y esto es un reto para todos aquellos que trabajan en fábricas y tienen familias y cada una de las cosas y preocupaciones diarias que uno pueda tener. אוקיי, אז אנחנו רוצים להיות לב של אדמה טובה. Entonces nosotros queremos ser un corazón con tierra buena. אבל יש גם את הסכנה שאני Pero רוצה להעיר también אותה היום. está el peligro que hoy yo quiero alumbrar, הזרע הרע. que es la semilla mala. באותו פרק של מתי, פרק En el 23, mismo של משל הזורע, En el mismo capítulo de Mateo 13 de la semilla, אנחנו de la קוראים parábola גם de la את המשל semilla, של הזונין. nosotros también vemos otra palabra בואו נקרא de, מתי פרק de la 13, mala semilla. Vamos otra vez a Mateo 13, פסוקים versículos 24 עד 30. 24 al 30. בואו נקרא את זה. Leamos esto. וישם לפניהם משל Les אחר refirió לאמור, otra מלכות parábola השמיים diciendo, el דומה reino de los לאיש cielos es semejante a un אשר hombre זרע que זרע sembró טוב buena בזרע. semilla en su campo. ויהי Pero בנפול mientras את האדמה dormían על los האנשים, hombres, ויבוא vino אויבו su ויזרע enemigo y זונים sembró cizaña בתוך החיטים. entre el trigo וכאשר פרח y se הדשא fue. ויעש Y פרי cuando ויבואו salió la גם hierba הזונים. y dio fruto, entonces apareció también la ויקשו זה בעל cizaña. הבית ואמרו אליו, Vinieron הלא הלא זרע entonces טוב los זרעת siervos del בסדך, padre ומאין de לו familia y זונים? le dijeron, Señor, ¿no אומר להם, sembraste איש buena אויב semilla en עשה tu זאת. campo? ואמרו ¿De אליו dónde pues העבדים, tienes cizaña? הישת נפשך Él les כי dijo, נלך un ונקטף enemigo ha אותה? hecho esto. Y los siervos le ואמרו לו, dijeron, ¿quieres תן pues que בלקטכם את vayamos הזונים, y la תשרשו להם arranquemos? את החיטים. Él les dijo, no, הניחו אותם והגדלו no שניהם sea יחד que al עד arrancar la cizaña, והיה בעת הקציר arranquéis אומר también לקוצרים, con ella el נטלו trigo. בראשונה את הזונים, Dejad ועבדו crecer אותם juntamente lo בגדות uno y לשרפה, lo ואת otro hasta la החיטים siega, y el יישאו tiempo de la siega לקוצרים. yo diré a los segadores, recoged primero la cizaña y atadla en manojos para quemarla, pero recoged el trigo en mi granero.
slaves of the landowner came to him and said to him, Sir, did you not sow good seed in your field? How then does it have tares? And he said to them, An enemy had done this. The slave said to him, Do you want us then to go out and gather them up? He said, No, for while you are gathering up the tares, you may uproot the wheat with them. Allow both to grow together until the harvest, and in the time of the harvest I will say to the reapers, First gather up the tares, and bind them in bundles, and burn them up, but gather the wheat into my barn. אחר כך התלמידים שאלו את ישוע, מה פירוש המשל הזה? Después los discípulos le preguntaron a Jesús cuál era el significado de בואו esta נקרא parábola. מ-36 עד 43. Vamos a leer ahora desde el versículo 33 hasta desde el versículo 36 hasta el 43 del mismo capítulo. 36 al 43. Mateo 13, versículos 36 hasta el versículo 43. והאויב אשר זרעם הוא השטן, והקציר הוא קץ העולם, והקוצרים הם המלאכים. והנה כאשר ילוקטו הזונין ונשרפו באש, כן יהיה בקץ העולם הזה. בן אדם ישלח את מלאכיו וליקטו ממלכותו את כל המכשלות ואת כל פועלי האבן, וישליכו אותם אל תנור האש. שם תהיה יללה וחרוק השיניים. אז יזהירו הצדיקים כשמש במלכות אביהם. מי אשר אוזניים לו לשמוע ישמע. Entonces, despedida la gente, entró Jesús en la casa y acercándose a él, sus discípulos le dijeron, explícanos la parábola de la cizaña del campo. Respondiendo él les dijo, el que siembra la buena semilla es el Hijo del Hombre. El campo es el mundo, la buena semilla son los hijos del reino y la cizaña son los hijos del malo. El enemigo que la sembró es el diablo, la siega es el fin del siglo y los sembradores y los segadores son los ángeles. De manera que como se arranca la cizaña y se quema en el fuego, así será en el fin de este siglo. Enviará el Hijo del Hombre a sus ángeles y recogerán de su reino a todos los que sirven de tropiezo y a los que hacen iniquidad, y los echarán en el horno de fuego. Allí será el lloro y el crujir de dientes. Entonces los justos resplandecerán como el sol en el reino de su Padre. El que tiene oídos para oír, oiga. Pusieron atención, el que tenga oídos, que oiga. Durante muchos años he hablado con personas y ellos no oyen. Aparentemente parece que no te escucharon. Es como si fuera un diálogo entre sordos. Queremos aprender este asunto. Queremos entender este asunto. Jesús dice que hay aquí un enemigo. Y nosotros sabemos cuál es este enemigo. Satanás es ese enemigo. ¿Cómo hace él el mal y cuándo empieza a sembrar su semilla? ¿Cómo pasó? La palabra de Dios nos revela esto en Génesis capítulo 3. Cómo él siembra la mentira, la semilla de la rebeldía en Eva contra Dios, rebeldía contra Dios. Y lo logra. En Génesis capítulo 3, versículos del 1 al 5, ויאמר אל האישה, אף כי אמר אלוהים, לא תאכלו מכל עץ הגן. ותאמר האישה אל הנחש, מפרי עץ הגן אוכל. ומפרי העץ אשר בתוך הגן אמר אלוהים, לא תאכלו ממנו, ולא תיגעו בו, פן תמותון. ויאמר הנחש אל האישה, לא מות תמותון. כי יודע אלוהים, כי ביום אוכלכם ממנו, ונפקחו עיניכם, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. Pero la serpiente era astuta más que todos los animales del campo que Jehová Dios había hecho, la cual dijo a la mujer, ¿con que Dios os ha dicho no comáis de todo árbol del huerto? Y la mujer respondió a la serpiente, del fruto de los árboles del huerto podemos comer, pero del fruto del árbol que está en medio del huerto, dijo Dios, no comeréis de él, ni le tocaréis para que no muráis. Entonces la serpiente dijo a la mujer, no moriréis, sino que sabe Dios que el día que comáis de él serán abiertos vuestros ojos y seréis como Dios sabiendo el bien y el mal. Satanás es astuto y estratega hasta el día de hoy. המון שיעורים, המון לקחים יש פה מהקטע הזה שלא נוכל למצות כרגע את כולם.
No podemos aprender todas las lecciones, pero aquí hay muchas lecciones אבל בואו ניקח, acerca de esto. נשים לב לכמה דברים. Pero vamos así a poner atención a algunas cosas. הוא מצטט Aquí él משהו está מדבר אדוני, אבל citando מעוות. algo de la palabra de Dios, pero de forma turbia. הוא אומר, אלוהים אמר, לא תאכלו מכל עץ הגן. Porque aquí dice Satanás que Jehová dijo de que no van a comer de todo אמת árbol ושקר. que está en el jardín, y esto נכון era שאלוהים אמר mentira. לא לאכול, אבל רק מעץ Está אחד. bien, Dios había dicho de que no podían comer, pero solamente no podían comer de ככה un גם השטן árbol. ייקח את דבר ni אדוני, tocarlo. כל מיני פסוקים, יסובב אותם, Asimismo, Satanás intenta de convertir versículos, ומצטט פסוקים, y cuando viene un falso profeta y empieza a citar אם אנחנו לא versículos, מכירים את ההקשר, si nosotros no conocemos el אם אנחנו contexto, לא רגישים si לרוח nosotros no הקודש, somos sensibles al Espíritu אם אין Santo, לנו הבחנה si בין no הרוחות, tenemos el discernimiento אנחנו de בקלות espíritus, יכולים לטעות. fácilmente podemos caer en el זה error. יקרה המון. Y esto va a ocurrir muchas מתיו veces. 24, ישוע מזהיר Mateo אותנו 24, שיקומו משיחי שקר, נביאי Jesús שקר, nos ויטעו advierte רבים. de que se levantarán falsos profetas y van a hacer equivocar a muchos, van a hacer caer a muchos. אנחנו חיים בזמן Nosotros הזה. estamos viviendo en ese tiempo. הוא גם שם סימן שאלה, שם A veces está- ספק, הוא שואל. A השטן. veces nos pone interrogantes Satanás porque él pregunta. אני זוכר כשלמדתי ג'ודו, Yo me acuerdo cuando aprendí judo, אז אחד הדברים שלימדו אותנו, una de las cosas que nos ג'ודו, אתה enseñaron מחזיק את היריב שלך, en judo, tú estás ahí מנסה manteniendo להוציא אותו משיווי משקל. su oponente, la meta es אתה quitarle su מרים אותו, estabilidad, מושך אותו אליך ומרים אותו. tú lo atraes hacia ti y lo levantas. לא מתנגד, Si logras levantarnos, si él no hace אתה suficiente מעיף fuerza אותו contraria, שלא פשוט. tú simplemente lo tiras al suelo. No puedes lograr tirarlo al suelo, כן, בדיוק. אבל צריך קודם להוציא אותו משיווי משקל. pero lo que hay que hacer es tratar de quitar su balance. שהשטן זורע, מוציאות את המאמין משיווי משקל. Ese es el tipo de meta que quiere el diablo, quitarnos nuestro balance. Las dudas על האמונה, están על הסלע. destinadas a quitar tu balance en la fe y empiezan a haber interrogantes y empiezas a decir, ¿verdaderamente Dios creó el mundo en 6 días? Tal vez no. מפה זה מתחיל. Y desde ese punto empieza. יש עוד הרבה דברים אחרים. Hay otras cosas también. אוקיי, אז אפשר עוד הרבה דברים ללמוד פה, אבל הנקודה Puede uno aprender muchas cosas aquí, pero זרע בתוך הלב של חווה ומצליח להכשיל אותה. Pero el punto aquí es que Satanás logra plantar una semilla en el corazón de Eva, logra plantar una אלה semilla. הזונין, הזרע הרע. Esta semilla es la cizaña, la mala semilla. עכשיו אנחנו הולכים לדוגמה נוספת, שנייה. Vamos a ir ahora a otro ejemplo, איך השטן זורע זרע בלב של מאמין? cómo Satanás siembra semilla en el corazón del creyente. לא סתם מאמין. Y no cualquier מאמין creyente, חזק. un creyente fuerte que está en la roca, un discípulo, פולוס. Pablo, פטרוס. perdón, Pedro. כן? במתי פרק 16? En Mateo capítulo ט"ז, 16, Mateo 16, אנחנו מכירים את המקרה הזה. nosotros conocemos este אחרי asunto, שאלוהים האב מדבר esta historia. לפטרוס ומגלה לו מיהו ישוע, después de que Jesús le revela quién es זה Jesús במתי פרק a 16, Pedro. פסוק 16. Esto está en Mateo 16, versículo 16. פטרוס עונה לשאלה Pedro responde a la pregunta של ישוע, de ששואל Jesús. מי אני, מה אתם אומרים? de Jesús, porque Jesús preguntó, ¿quién soy yo? ויען שמעון פטרוס, ¿Quién dicen פסוק ustedes 16, que ויאמר, soy אתה yo? הוא המשיח בן אלוהים. Dice versículo 16, Pedro respondiendo Simón Pedro dijo, tú eres el Cristo, el Hijo de פסוק Dios 17, viviente. ויען ויאמר אליו, 17. אשריך שמעון בר יונה, כי בשר ודם לא גילה לך את זאת, כי אם Versículo אבי שבשמיים. 17, entonces le respondió Jesús, bienaventurado eres Simón, hijo de Jonás, porque no te lo reveló carne ni sangre, sino mi Padre que está en los cielos. אז זו דוגמה של התגלות Aquí שבאה hay ישירות un מאלוהים. ejemplo de revelación que viene directamente de Dios.
אני אומר לכם, יש התגלויות ישירות מהשטן גם. Y yo les quiero decir también de que también hay revelaciones directas que vienen de בעלת Satanás. האוב, שבכלל לא הייתה מאמינה, להבדיל מפטרוס, היא גם היו לה התגלויות, אבל זה בא מהשטן. Por במעשה ejemplo, השליחים. en Hechos hay una historia de una mujer que tuvo revelaciones, pero que no venían de Dios, sino de parte de Satanás. Tenía un espíritu malo. La comerciante que había en Hechos. Y esto es en contrario a lo que aquí dijo Pedro. Porque Jesús dice de que mi Padre te lo reveló. וישוע אומר, אני אבנה את הקהילה שלי על הסלע הזה. Y entonces Jesús dijo, sobre esta roca edificaré mi iglesia. אבל כמה פסוקים אחר כך, Pero algunos versículos después, unos cuantos versículos después, en, 21 עד 23, en el mismo versículo, en el mismo capítulo, desde el versículo 21 מן al העת ההיא החל 24, ישוע להורות את תלמידיו שהוא צריך ללכת ירושלים ויאונה הרבה בידי הזקנים והכהנים הגדולים al 23, ויהרגו ביום השלישי Mateo 21 Mateo 16, 21 al 23. לאמור, חס לך אדוני, אל יהי לך כזאת. ויפן ויאמר לפטרוס, סור מעלי השטן, כי למכשול אתה לי, כי אין לבך לדברי אלוהים, כי אם לדברי בני אדם. Desde entonces comenzó Jesús a declarar a sus discípulos que le era necesario ir a Jerusalén y padecer mucho de los ancianos, de los principales sacerdotes, de los escribas, y ser muerto y resucitar al tercer día. Entonces Pedro, tomando la parte, comenzó a reconvenirle diciendo, Señor, ten compasión de ti, en ninguna manera esto te acontezca. Pero él volviéndose dijo a Pedro, quítate delante de mí, Satanás, me eres tropiezo porque no pones la mira en las cosas de Dios, sino en la de los hombres. שמתם לב מה כתוב פה? ¿Pusieron atención lo que está escrito aquí? פטרוס גוער בישוע. Pedro está exhortando a Jesús. לוקח אותו הצידה, Lo toma a un lado והוא מתחיל להגיד לו, לא, פטרוס, y לא, le לא dice, ישוע, no מה פתאום? Jesús, מה pero אתה מדבר? ¿qué pasó Jesús? ¿Por qué estás hablando de esta forma? ¿Qué estás diciendo? מאיפה הוא קיבל את המחשבה הרעה הזאת? ¿De dónde él sacó este mal pensamiento? ברור, ישוע אומר לו, סור מעלי השטן. Bueno, está claro. Jesús le dice, vete de delante de mí, Satanás, את porque המחשבות האלה, Satanás, דרך פטרוס רוצה להכשיל את ישוע. porque Satanás quien pone esos pensamientos en Pedro הוא דיבר y ישירות por medio de לחווה, Pedro quería hacer caer a עכשיו הוא Jesús. מדבר לפטרוס, Él le habló directamente ואתם a צריכים להבין Eva en el שהמגרש principio של y después le המחשבות habló והרגשות שלנו זה מגרש ahora פתוח. a Pedro. Y ustedes tienen que entender de que esto es como un campo abierto, el campo de כל nuestra... דבר יכול להיכנס ואנחנו צריכים לשמור. Es un זה campo התפקיד abierto שלנו. y cada מכל cosa משמר puede מצור ליבך. entrar a nuestro corazón. Por eso está escrito de que toda cosa guardada guarda tu corazón. En Proverbios. אז הוא אומר דברים Así de que, שבעצם השטן מדבר דרכו. entonces aquí vemos de que Satanás está hablando por medio אבל de אני él. שואל, רגע, איך זה קרה לך, פטרוס? Pero yo me pregunto a mí mismo, pero ¿cómo es que te מאיפה pasó קיבלת את הביטחון eso? הזה? Pedro? ¿De dónde sacaste esa seguridad בישוע. para exhortar a Jesús? איך זה ייתכן שנפתחת לכזאת השפעה של השטן? ¿Cómo es posible de que te abriste a esta influencia del enemigo? בפסוקים לפני כן. Yo creo que la respuesta está en los versículos anteriores. תראו מה ישוע אומר לו. Miren lo que כשהייתה לו Jesús, את ההתגלות על מיהו ישוע, שהוא המשיח בין אלוהים חיים. miren lo que le dijo Jesús cuando le dijo de quién había recibido la revelación después de que Pedro le dijo de que tú eres el Hijo del Dios ויאמר viviente. אליו, אשריך שמעון בר יונה, כי Eso בשר está ודם לא גילה לך את זאת, כי אם אבי שבשמיים. ואף אני אומר אליך, כי אתה en el versículo ועל 17 הסלע הזה y versículo בני 18 del mismo בשער capítulo. שאול לא יגברו עליה. ואתן לך את מפתחות מלכות השמיים, וכל אשר תאסור על הארץ אסור יהיה בשמיים, Y וכל 19. אשר תתיר על הארץ מותר יהיה בשמיים. Dice así. אז גם ציווה את התלמידים בגערה לבלתי יגיד לאיש, כי הוא ישוע המשיח. Ok, del 17 al 20. Entonces le respondió Jesús, bienaventurado eres Simón, hijo de Jonás, porque no te lo reveló carne ni sangre, sino mi Padre que está en los cielos. Y yo también te digo que tú eres Pedro, y sobre esta roca edificaré mi iglesia, y las puertas del Hades no prevalecerán contra ella. Y a ti te daré las llaves del reino de los cielos, y todo lo que atares en la tierra será atado en los cielos, y todo lo que desatares en la tierra será desatado en los cielos. Entonces mandó a sus discípulos que a nadie dijesen que él era
Jesús el Cristo. תסתכלו עליי רגע. Mírenme a mí un אני momento. רוצה להמחיש משהו. Yo quiero actuar ahora algo. תארו Quiero לעצמכם representar פטרוס לומד algo. ככה. Miren, tal vez ustedes piensen de que Pedro esté así. אומר את מה שהוא אומר, אתה Pedro המשיח está de esta בן forma hablando a Jesús. Tú eres el Cristo, Hijo del Dios viviente. Así le dijo a Jesús. אשריך פטרוס. Y entonces así le dijo Jesús, bienaventurado eres Pedro. מתחיל להתרומם. Y empieza a levantarse un poco más. כן? אני אשרי. Y entonces Pedro empieza a levantarse y está diciéndose a sí mismo, sí, soy bienaventurado. סלע. Y también te digo, Pedro, tú eres la roca. סלע. Hoy yo soy una roca. ועל הסלע הזה אני אבנה את הקהילה שלי. Además, sobre esta roca voy a edificar mi iglesia. ושווה שלא יגברו עליה. Y el Hades no va... Bueno, lo que dice el versículo. Y todo lo que ates en la tierra será atado en el cielo también. וזה סוד, אל תגלו לאף Y אחד esto es אחר. un secreto y no se lo vayan את הסוד הזה. a revelar a ninguna otra persona. Usted solamente sabe este secreto. Pedro מה allí הסכנה se בכל infló. הדברים הטובים האלה? ¿Cuál es el peligro de todas estas cosas buenas? El orgullo. גאווה פותחת את הדרך. El orgullo abre לנפילה. el camino a la caída. גאווה מובילה למרד, Y la caída dirige, ומרד lleva לנפילה. a la rebelión y la rebelión a la caída. זה לא צריך להיות ככה. Orgullo a rebelión, rebelión a אתה יכול caída. לשמוע דברים טובים, Y esto no puede ser así, no debe ser así. Puedes oír, puedes recibir ánimo de las buenas cosas que te dicen y decir, aleluya, gracias Señor, ולהגיד, אדון, a כל ti. הכבוד שייך לך. Y decir al Señor, toda la gloria אני יודע pertenece שאני לא יכול לעשות כלום. a ti. Y decir, yo sé que sin ti no puedo hacer nada. לא בחיל ולא בכוח, כי Porque אם no es por, ברוחך. porque no es por mis fuerzas, sino por tu אני נותן espíritu. לך את הכבוד. Y yo te doy a ti toda la gloria. זו הייתה צריכה להיות הגישה שלו. Esta debió haber sido la actitud de él, pero él cayó. ואנחנו עלולים להיכשל גם. Y nosotros podemos también caer, estamos susceptibles a caer. עלינו להיזהר Tenemos nosotros, מהזרעים debemos, שהשטן רוצה לזרוע בתוך הלב שלנו. debemos nosotros cuidarnos de las semillas que Satanás quiere plantar en nosotros. Y en el Evangelio, en Juan בשורת יוחנן פרק י"ג, פרק 13, En Juan 13, por ejemplo, פסוקים 1 ו-2. versículos 1 y 2, Juan 13, 1 y 2, Juan capítulo 13, בשורת יוחנן, versículos פרק 1 י"ג, y פרק 2. 13, פסוקים 1 ו-2. ולפני חג הפסח, כשידע ישוע כי באה שעתו לעבור מן העולם הזה אל אביו, כאשר אהב את בחיריו, כן, אשר בעולם, כן אהבם עד הקץ. ויהי אחרי החל הסעודה, והשטן נתן בלב יהודה בן שמעון איש קריות למוסרו. Antes de la fiesta de la Pascua, sabiendo Jesús que su hora había llegado para que pasase de este mundo al Padre, como había amado a los suyos que estaban en el mundo, los amó hasta el fin. Y cuando cenaban, como el diablo ya había puesto en el corazón de Judas Iscariote, hijo de Simón, que le entregase. מה הייתה הבעיה של יהודה? ¿Cuál fue el problema de איזה Judas? חטא אנחנו יודעים עליו? ¿Cuál es el pecado que nosotros conocemos הוא אהב de él? כסף, Él amaba el הוא גנב dinero. את הכסף, Él robaba el dinero. הוא היה גזבר של הקבוצה. Él era el tesorero del הוא grupo, גנב, pero él robó de las donaciones que daban. allí. אהב כסף. Él amaba el dinero. זו חולשה אחת ברורה שאנחנו יודעים שמתועדת לנו. Esta es una debilidad clara que se nos documenta aquí, והוא גם que nos, מוכר את ישוע, de בוגד Judas, בו תמורת כסף. y también él traiciona a Jesús por dinero, אבל lo השטן vende a נכנס Jesús. לתוכו, Pero Satanás entró en él וגורם לו לעשות את מה y שהוא עשה. lo hace hacer todo lo אנחנו רוצים que hizo. לראות את Nosotros הדלתות queremos שפותחות את ver האפשרות לאויב לתקוף אותנו, estas puertas que posibilitan a nuestro enemigo atacarnos. Queremos ver esas puertas ולהיות מאוד מודעים y estar muy לאפשרות conscientes הזאת. de estas posibilidades. אם אני de esta חושב posibilidad. שבגלל שאני מאמין במשיח ישוע לא יכול לקרות לי כזה דבר, Si yo pienso que como creyente en Jesús el Mesías no me puede ocurrir esto, אני לא מודע לסכנה, no estoy consciente del אז אני לא peligro. עומד על המשמר. Así entonces no estoy firme.
y estoy susceptible a caer. האם זה רק פטרוס לפני שרוח הקודש צלחה עליהם בחג השבועות? ¿Será que este era Pedro antes del Espíritu que באיגרת después? יעקב, פרק ¿Será que ג', esto ocurrió solamente con Pedro antes de que ocurriera el derramamiento del Espíritu Santo? 13 עד 15, Santiago באיגרת 3. יעקב, פרק ג', 13 Vamos a עד Santiago 15. אנחנו קוראים על החוכמה של 13, השדים. versículos 13 y 14 de Santiago 3. Santiago 3, אני 13 y מקריא. 14. וזה כתוב למאמינים הרבה אחרי חג השבועות. Y esto le ocurrió a los creyentes mucho מי después בכם de la חכם fiesta ונבון de las יראה semanas de בדרכו הטובה Pentecostés. ומעשיו בענוות החוכמה. ואם קנאה מרה Esto le pasó a los discípulos, אל תתהללו esto le ואל pasó תשקרו באמת. אין זאת החוכמה היורדת ממעל, después de la fiesta de חוכמת Pentecostés que אדמה está en Hechos. וחוכמת היצר והשדים. כי במקום קנאה ומריבה שם מהומה וכל מעשה רע. אבל החוכמה, בסדר, זה מספיק. Bueno, leamos el capítulo 3 de Santiago, versículos 13 en adelante. Quien es sabio y entendido entre vosotros, muestre por la buena conducta sus obras en sabia mansedumbre. Pero si tenéis celos amargos y contención en vuestro corazón, no os jactéis ni mintáis contra la verdad. Porque esta sabiduría no es la que desciende de lo alto, sino terrenal, animal, diabólica. Where jealousy and selfish ambition exist, there is disorder. Porque donde hay celos y contención, allí hay perturbación y אנחנו toda רואים obra פה על perversa. מקורות Aquí vemos שעלולים לפעול בתוך החיים של הבן אדם. Aquí vemos orígenes que pueden ocurrir y pueden אדם עלול influenciar en לפעול la vida, בחוכמה של העולם הזה, en la vida de una persona. Una persona puede obrar en la sabiduría de este או mundo, חוכמה של היצר, או הטבע החוטא, puede obrar bajo la sabiduría de la naturaleza pecaminosa, o por medio de la הרבה sabiduría מאמינים לא diabólica. מודעים Muchos למציאות creyentes הזאת no של están המלחמה conscientes הרוחנית והסכנה הזאת, לא מודעים. de esta guerra espiritual, de los peligros de la guerra espiritual. אבל No האדון son רוצה conscientes. לדבר אליהם, Pero el ללמד Señor אותם. nos quiere enseñar. אז כבר ראינו מקודם Así como vimos שיש זרע טוב, anteriormente, tal como hay דבר una אדוני, buena semilla, que es la וזה palabra de Dios, נזרע בליבנו דרך רוח הקודש ודבר אדוני, y esto se siembra a דרך nosotros, משרתי המשיח, eso se siembra en nosotros por medio de la palabra de Dios, por medio de los servidores del Señor, y שמושפעים על también la ידי semilla mala es la semilla mala es sembrada por medio de los siervos צעירים, נוער. malos, las personas que vienen del enemigo. כיוון שאנחנו Pongan רוצים לקחת atención, כמה דברים פרקטיים מהעניין especialmente הזה. quiero que pongan atención los adolescentes, los jóvenes, porque queremos sacar de aquí algunas cosas prácticas, unas בראשונה lecciones prácticas. לקורינתים, פרק 15, En Primera de Corintios, capítulo 15, אנחנו קוראים בפסוק 33. nosotros leemos en el versículo 33. Primera de Corintios 15, 33. ראשונה לקורינתים, פרק 15, פסוק 33. Ujú. Primera de Corintios 15, 33. שאול כותב למאמינים ואומר, אל נא תטעו, חברת אנשים רעים משחתת מידות טובות. No erréis, las malas conversaciones corrompen las buenas costumbres. Bad company corrupts good morals. הנבל אומר, אין אלוהים. הנבל אומר בלבו, אין Ustedes saben אלוהים. que la palabra de Dios dice, el necio en su corazón dice, כל מי no, שלא no hay מאמין Dios. לאלוהים הוא כבר בתוך קטגוריה כזאת. Todo aquel que no cree en Dios ya está dentro de esa גם אם יש categoría. אנשים שאומרים, כן, יש איזה אלוהים, אבל הם רחוקים, הם לא מכירים אותו. Incluso hay personas que dicen, sí, hay un Dios, pero están muy alejados להם de, אלוהים de, זה de Dios. אנרגיה, זה Porque לא para יודע ellos מה, Dios כל puede מיני ser דברים. energía o cualquier otro tipo de idea. זה לא שווה כלום. Esto no vale nada. בקיצור, עם מי אתם מבלים זמן? En pocas palabras, ¿con quiénes ustedes están gastando su tiempo? בכל ¿En qué הרשתות sitios החברתיות, מי החברה ustedes están שלכם gastando ברשתות החברתיות? su tiempo en el Internet y especialmente en las redes sociales? ¿Quiénes son sus amigos en las redes sociales, en el TikTok, TikTok o lo que sea? ¿Cuáles son מי החברה שלכם?
su grupo de amigos? ¿En qué grupo de amigos están ustedes? Porque como acabamos de leer, no erréis, las malas conversaciones corrompen las buenas costumbres. תיזהרו, Pongan cuidado, זה ישפיע עליכם. porque esto les va a influenciar משתמשים ואיך אתם מדברים, en la ומה forma אתם en que רוצים. ustedes hablen, cómo se visten, lo que ustedes quieren. וזה לא רק לצעירים, Y no זה גם solamente לכם, esto está כמובן לכולם. destinado a los jóvenes, sino כי פה a בקורינתים, todos nosotros. הבעיה הייתה מורי שקר שבאו ואמרו אין תחייה מן המתים. Porque aquí el problema es que los corintios tenían un falso profeta que decía de que no había resurrección de entre los muertos. Así de que nosotros tenemos que cuidarnos de esto. הכהנים הצדוקים לא האמינו שיש תחייה מן המתים. Por ejemplo, porque había un movimiento en ese entonces que era los sacerdotes saduceos que decían de que no ורבים había מהכהנים resurrección באו לאמונה, אנחנו entre קוראים במעשי השליחים. los muertos y אז muchos de ellos הרעיונות vinieron האלה חדרו a la לתוך fe, הקהילה. así de que muchas de estas ideas se introducieron a וגם la היום יש iglesia בשוק של y- המשיחי הבינלאומי יש מלא רעיונות y שלא dentro del תואמים mundo את דבר mesiánico אדוני, נקודה. hay פשוט לא muchas תואמים את cosas דבר que no אדוני. están de acuerdo tampoco con la palabra de Dios. En el mundo cristiano. וכל אחד מכם ומאיתנו צריך להחליט למה אנחנו Y מקשיבים. cada uno de nosotros tiene que decidir a qué le pone אז זה לא רק לצעירים. atención. Así que no solamente esto está תסתכלו destinado a במעשי los השליחים, jóvenes. פרק 20, Miren a Hechos capítulo 20. Hechos 20, 28 עד 30. 28 al 30. Hechos 20, לכן, versículos 28 al 30. פולוס מדבר לזקנים של אפסוס. Aquí Pablo le habla a los líderes לכן שמרו את נפשותיכם ואת כל העדר אשר הקים אתכם רוח הקודש לפקידים בו לראות את עדת האלוהים אשר קנה לו בדם נפשו כי יודע אני אשר אחרי צאתי יבואו בתוככם זאבים עזים אשר לא יחוסו על העדר. mm, וגם מקרבכם יקומו אנשים Y 30 también. תהפוכות להטות אחריהם את התלמידים. Hechos 20 del 28 al 30. Por tanto, mirad por vosotros y por todo el rebaño en que el Espíritu Santo os ha puesto por obispos para apacentar la iglesia del Señor, la cual él ganó por su propia sangre, porque yo sé que después de mi partida entrarán en medio de vosotros lobos rapaces, que no perdonarán el rebaño. Y de vosotros mismos se levantarán hombres que hablen cosas perversas para arrastrar tras sí a los discípulos. Así que no solamente el peligro está fuera, sino que esto puede revelarse desde adentro. Ustedes saben de que la cizaña, antes de que él llegue a su crecimiento total, se parece mucho a el trigo real. No se puede diferenciar. עכשיו, אני לא מלמד את זה כדי שנשב פה ונסתכל ימינה. No estoy enseñando esto para que miramos a los lados, para que miremos a los lados y digamos, este será cizaña, este será cizaña. No, no, este parece agradable. No, este no es la meta. לא זאת הכוונה. Este no es, אבל כן, no שאנחנו es נדע la שזה meta. עלול לצוץ. Pero simplemente quiero que sepamos de que ומה pueda שיותר ocurrir. חשוב, Y איך lo, אני שומר על עצמי. y lo más importante, cómo yo רוח puedo הקודש ודבר אדוני. cuidarme a mí mismo por medio del Espíritu Santo. ענווה. Y esto se hace por medio del Espíritu Santo y la palabra de Dios y la humildad, נדבר עוד con un קצת corazón סימנים, איך אנחנו sometido. מזהים את הדברים הרעים האלה. Y veremos algunas señales de cómo podemos nosotros איך ver אנחנו. este tipo de נדבר על זה señales. עוד רגע. וכשאנחנו מזהים Y את זה, llegaremos a eso. שהאנטנות יעלו, Y cuando esto שהאור האדום ocurra, יתחיל להבהב, שהסירנות y יצלצלו. cuando estas señales ocurran, que dentro de nosotros nuestra antena empiece a reaccionar y las alarmas empiecen a alarmar לשמור על עצמנו. para que nosotros podamos אוקיי. cuidarnos a nosotros mismos. ראינו את הקורינתים, Así de que vimos a los ראינו מה corintios שפולוס אומר y vimos לאפסים, lo que Pablo les habló a los הנה מה שהוא אומר efesios לגלטים, y ahora vamos a ver lo que le dice a los gálatas en el capítulo 3, גלטים, Gálatas ג' capítulo פסוק 3, אחד. Galatians chapter 3, verse 1. הגלטים חסרי דעת, מי הטעה Gálatas אתכם capítulo בשכב 3, לשמוע אל האמת? versículo 1. אחרי אשר צויר בתוככם ישוע המשיח הצלוב לנגד עיניכם.
אני ממשיך. זאת לבד חפצתי ללמוד מכם. האם ממעשה התורה קיבלתם את הרוח, או משמועת האמונה? פסוק 3, האתם זכלים כל כך אשר אכילותם ברוח, ועתה תאכלו בבשר? והוא עוד ממשיך ומדבר. Aquí los reprende del 1 al 3. Oh Gálatas insensatos, ¿quién os fascinó para no obedecer a la verdad, a vosotros ante cuyos ojos Jesucristo fue ya presentado claramente entre vosotros como crucificado? Esto solo quiero saber de vosotros. ¿Recibisteis el Espíritu por las obras de la ley o por el oír con fe? ¿Tan necios sois? Versículo 3 también. Y si seguimos en el versículo 5, אחי ממעשה התורה הוא עשה אלה, ומשמועת האמונה. dice así, el 5, aquel pues que os suministra el Espíritu y hace maravillas entre vosotros, ¿lo hace por las obras de la ley o por el oír con fe? איזו קהילה זאת הייתה, איזה קהילות, Mire, pongamos מה הם הכל atención קיבלו? lo que habían recibido, lo que había הם קיבלו recibido את רוח הקודש. estas congregaciones. Ellos היו habían שם recibido al ניסים Espíritu Santo ונפלאות, גבורת y אלוהים פעלה entre שם. ellos obraba el poder de Dios, habían milagros y maravillas y ellos נפלו cayeron בטעות. y cayeron en el error. ופאולוס קורא לזה Y, כישוף. y Pablo le llama a esto hechicería זה מהשטן. y viene del diablo. ואנחנו יודעים איך זה מתחיל. Y sabemos nosotros cómo empezó. אולי דרך הניסים והנפלאות, Tal vez por medio de las maravillas y los milagros, ellos tuvieron orgullo, empezó a crecer orgullo. Entre ellos, nosotros vemos que Jesús קיבלו כל כך הרבה que- פלאים שישוע פעל שם, והם התמלאו בגאווה. vemos cuando Jesús obraba en Capernaum y Jesús obró mucho, אנחנו, זה obró הפעל שלנו, mucho, זה ישוע שלנו. obró mucho en Capernaum y ellos se enorgullecieron y decían, esto es por nuestro Jesús de Capernaum. אוי ואבוי, הסוף שלכם, המשפט Y entonces שלכם יותר גרוע מסדום Jesús los reprende y dice de que su fin va a ser peor ועמורה. que אז Sodoma y אפילו Gomorra. הפעולה העל-טבעית של רוח הקודש, Entonces la obra שזה sobrenatural del Espíritu Santo ואנחנו רוצים que את ocurre הפעולה של y רוח nosotros הקודש. queremos la obra del Espíritu אנחנו Santo, חייבים pero להיזהר nosotros tenemos que בסכנה tener cuidado porque el peligro existe של גאווה de וליפול orgullo במרד. y de caer en rebeldía. ונראה עוד אזהרה Y אחרונה veremos בעניין הספציפי otra advertencia acerca de este punto específico. הזה. באל העבריים, En Hebreos, פרק 12, capítulo 12. בפסוק 15, Hebreos 12, ו-16. 15 y 16. Hebreos אל 12, העבריים, פרק 12, versículos 15 y 16. פסוקים 15-16. והיזהרו, פן יש בכם איש מתאחר מחסד האלוהים, פן יוגיעכם שורש פורה לענה ויטמאו בו רבים. פן יימצא בכם זונה או חלל כעשיו אשר בנזיד אחד מכר את בכורתו. Mirad bien, no sea que alguno deje de alcanzar la gracia de Dios, que brotando alguna raíz de amargura os estorbe y por ella muchos sean contaminados. No sea que haya algún fornicario o profano como Esaú, que por una sola comida vendió su primogenitura. Hebreos 12, capítulo 12, versículos 15 y 16. אנחנו קוראים פה על אזהרה, Aquí estamos leyendo סכנה. una advertencia de peligro. Peligro, יש בכם, como un letrero תיזהרו que שאין מישהו está בכם, escrito, ביניכם. peligro. Tengan cuidado, alguien dentro de זה ustedes, בתוך הקהילה. dentro de la congregación, מישהו שנופל מהחסד של אלוהים, מתרחק. alguien que cae de la gracia del Señor, que se aleja. איך אנחנו מקבלים את החסד של אלוהים? ¿Cómo nosotros recibimos la gracia de Dios? Está escrito en los Salmos que Dios no menosprecia el corazón contrito. Vamos a Salmo 51. ¿Para quién está destinada la gracia de Dios? Salmo 51. Salmo 51. Después de que David cayó en pecado con Betsabé, en el versículo 19 dice que el corazón contrito y humillado no menospreciarás tú, oh Dios. Sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart, O God.
Sí, es en el capítulo אולי גם בשפות 51. האחרות של המתרגמים, Tal vez en וגם nosotros, פסוק 17 או משהו vamos כזה, a אני ver לא si es el זוכר. 17 en אבל español. הנקודה Los היא, sacrificios de Dios son el espíritu אלוהים quebrantado, el corazón אף פעם contrito y לא humillado. דוחה No מישהו שבא אליו despreciarás עם רוח tú, oh שבורה. Dios. Es en español 51, capítulo 51, versículo 17. Dios כמו no שדוד, menosprecia a quien viene con un הוא נפל corazón מאוד, אבל הוא contrito חזר y בתשובה humillado. מאוד. Como David, que él cayó en pecado, pero הלב se היה arrepintió. בכל זאת במקום Su הנכון. corazón estaba en el lugar הוא רצה correcto. את אלוהים. Quería a Dios. אבל לא ככה אנחנו קוראים על עשיו. Pero así no es lo que nosotros leemos acerca de Esaú. גאה, Orgulloso, מזלזל. despreciador, menospreciador. כתוב לנו, בואו איתי לבראשית, Está פרק escrito, 25, vamos a Génesis capítulo 25. ואנחנו מתחילים לזהות פה עכשיו Génesis capítulo סימנים ודברים שמאתרים לנו את 25. הגישה הלא טובה הזאת. Y vamos a ver algunas señales de la actitud que tenía Esaú. בראשית 25, En Génesis capítulo 25, of Genesis, מפסוק desde 29 el versículo 29, עד 34, אני אקריא. desde el versículo 29 hasta el 34. ויזד יעקב נזיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, הלעיתני נא מן האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, מכרה כיום את בכורתך לי. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, למה לי זה בכורה? ויאמר יעקב, הישבעה לי כיום, וישבע לו, וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויאכל וישת, ויקם וילך, ויבז עשיו את הבכורה. Y guisó Jacob un poco. Vamos a leer por lo menos el último versículo. Génesis 25, versículo 34. Entonces Jacob dio a Esaú pan y del guisado de las lentejas, y él comió y bebió y se levantó y se fue. Así menospreció Esaú la primogenitura. El orgullo dirige a la rebeldía. Así he visto estas mismas señales en personas que han caído durante los años. אנשים שהיו בגאווה, Personas que han estado con orgullo. היה מישהו שבא אליי, תמיד בסעודת האדון, כולם באים אליי שיתפללו, עומדים בתור. ככה, הוא אמר לי. Hubo alguien que me dijo de forma muy orgullosa, no quiero recordar nombres, pero todos vienen en una fila. Todos vienen en una fila a pedirme oración en la cena del Señor. Y me llaman también, y también me llaman por las noches a pedirme oración. Finalmente esta persona la sacamos de la congregación, pero en las últimas veces que estuvo aquí, estaba aquí en la congregación, estaba sentado así, de esa forma, menospreciando. Y esto es lo que nosotros leemos acerca de Esaú. Él menospreció. Menospreció y fue irrespetuoso. Cuando ustedes ven estas señales de orgullo que se enorgullece frente a la autoridad, menos con una actitud de menosprecio, esto tiene que encendernos todas las alarmas y entender. Porque así como leímos como Esaú, si hay alguien así como Esaú dentro de nosotros, es como una semilla que está empezando a esparcir la amargura y puede afectar, puede contaminar a muchos. Porque estas personas vienen con un idioma alto y hablan como si viniera lo que hablara del Espíritu Santo y puede así convencer. Y estas cosas hablan a la alma, el alma a veces, y hay personas que caen en esta basura. Así que nosotros tenemos que cuidarnos de esto. Yo aquí recordé la rebeldía acerca de las autoridades.
a las autoridades. יכולה להיות לי אי הסכמה עם הממשלה, Pero pongan atención, sí puedo tener una falta de בלי acuerdo להיות con ברוח של מרד. el gobierno sin tener espíritu de rebeldía. Hay una diferencia. אם אני פועל ברוח Si yo estoy obrando bajo el Espíritu Santo, לא יהיה בי את no המרד הזה. voy a tener dentro de mí esta אני rebeldía. בהחלט- בוא נגיד, קחו דוגמה קיצונית. Pongan un תחת היטלר, מאמינים. Pongamos un ejemplo por lo menos, por ejemplo, los creyentes bajo el régimen de Hitler, un gobierno terrible. רצחני, Este es un ejemplo extremo. המית שואה, que- שטני, בקיצור. Un gobierno satánico que שטני. estableció un holocausto, y porque esto es אז- satánico, אבל בפנים todo lo שם que él היו hizo. משיחיים שמה, Pero dentro de שהסתירו יהודים, dentro de este לדוגמה. régimen había creyentes que escondían judíos. קורי טן בום, לדוגמה, בהולנד. El señor Boom, que en Holanda, pues es un ejemplo de que כשאתם קוראים את הספר escondía וקוראים את העדות judíos. של אחותה, Pero si ustedes ven el testimonio de su hermana, כבר במחנה עבודת פרך, והיא כבר גוססת, האחות. de su hermana que estaba dentro de un campo de concentración ya agonizando. ואחרי שמכים בה, Y después והכו אותה, de אני כבר que- לא זוכר את כל הפרטים, אבל Yo no אני recuerdo זוכר bien los שהכו בה, datos, los וקורי detalles. התרסה, היא רצתה להרוג את הנאצית הזאת, Entonces, שמרביצה לאחות שלה. Ella veía dentro del campo de concentración cómo golpeaban a su hermana y le nació del corazón ya matar a esta mujer que estaba golpeando a su hermana, a esta mujer nazi. האחות הזאת, ממש בסוף Pero שלה, esta hermana ya hacia su final, en ella había amor. הנאצים האלה. Incluso הם לא שיתפו amó פעולה עם הנאצים. a los nazis. הם הסתירו יהודים. Estas personas no, אבל זה לא היה eh, מתוך מרד. no obedecieron הכנעה todo לאלוהים. lo que los nazis pedían y no ומתוך fue אפילו אהבה dentro de un אלוהים נתן. espíritu, por medio de un espíritu de rebeldía, sino ישוע porque מצווה esto עלינו venía en לאהוב אפילו את contra האויבים שלנו. de Dios. Dios incluso nos llama a amar a nuestros אנחנו לא enemigos. הולכים במרד. Nosotros no vamos con גם un אם espíritu אנחנו de לא rebeldía. מסכימים לכל Incluso מיני si דברים nosotros no שקורים estamos בעולם הזה. de acuerdo con muchas de las cosas que vendrán a este mundo. ואם יש משהו שמתנגש Y si- עם דבר y אדוני, si hay- אנחנו לא נציית לזה. Y אנחנו si hay נעשה algo את מה que שאלוהים אומר. explícitamente está en contra de la palabra de Dios, pues no vamos a obedecer a eso. אבל זה לא כי אנחנו Pero no es מרדנים. no es por causa de que seamos rebeldes, sino porque nosotros nos sometemos a Dios ואנחנו נשתדל y כמה estaremos שאפשר לעשות טוב. e intentaremos hacer entre lo גם mayor למען posible hacer el אנשים של bien, העולם, גם incluso לאנשים של העולם. a las personas de este mundo. אני זוכר את Yo אותו recuerdo- סיפור במלחמת העולם, מלחמת פינלנד, רוסיה. Yo me acuerdo de la historia en la guerra que había entre אותו- Finlandia y Rusia. היה חורף, היה קר. Había invierno en esa época y había הגיע mucha קצין hambruna. פיני, Y vino un oficial עם החיילים finlandés שלו, con sus לחברה soldados a una granja. Llegó a una granja. הם נכנסים לתוך Y החווה entonces הפינית, entraron ולוקחים a מדריכים, נכנסים a esa בבתים gran- שם, היה תמיד קלרי, קלרי זה מרתף, לא היה להם מקרר, היה להם מרתף, קר שם בפנים, שם החזיקו את האוכל שאמור להחזיק אותם לחורף. Bueno, este oficial finlandés este oficial llegó a una granja y había como un sitio donde se guardaba la comida para el invierno, se almacenaba comida en esa granja para el invierno. Entonces ellos tomaron todo ese botín. גזר דין מוות לעיקר הזה. Y para esta ciudad esto era como la sentencia de muerte. ואחרי שהם לקחו הכל והם הולכים, Y entonces cuando ellos cogieron todo, agarraron הוא todo רואה, y se העיקר fueron, הזה רואה שהקצין הפיני הזה, Este- אין לו מעיל טוב. este granjero que vio que se le estaban llevando todo lo que אז הוא tenía, לוקח את מעיל vieron, הפרווה שלו, vio העיקר הזה, de que este לוקח oficial מעיל הפרווה no הטוב tenía, שלו. no tenía un buen abrigo, así que se quitó él mismo su abrigo, este señor, ורץ החוצה. y corrió hacia afuera נותן את זה לקצין. y se lo dio al oficial. קח, שיהיה לך חם. Toma esto para que זה tengas הרוח calor. של ישוע. Y este es el espíritu de Jesús. מי שמכריח אותך ללכת מייל, לך איתו 2. Quien te quite una cosa, dale זה dos. מה שהוא עשה. Y esto fue lo que אחרי hizo esta כמה persona. זמן Y מקבל después de un הודעה, tiempo, esta persona recibió קוראים לו לבוא לבית חולים.
mensaje y lo estaba כשהוא מגיע לבית חולים, y העיקר הזה מגיע לבית un חולים, mensaje de que lo estaban llamando a un hospital y cuando llegó esta נמצא persona שם al הקצין hospital הפיני הזה פצוע, נפצע במלחמה. estaba aquel oficial pero ya estaba herido הקצין הזה por la ביקש guerra שיקראו לעיקר הזה. y porque este oficial había pedido de que llamaran a esta persona al granjero המעשה creo que es הזה של granjero העיקר הזה נגע לו בלב. porque la obra de esta persona que le había dado el abrigo había tocado su corazón. והוא נתן את החיים שלו לישוע. Y en ese momento este oficial dio su vida a Jesús. יכול להגיד, איזה צבא זה, לקחו לי את כל איזה ממשלה ששולחת את החיילים, Este- ומה הם עשו לי? Esta persona, granjero, pudo haber dicho, pero ¿cómo es posible? Este gobierno me quitó todo lo que yo tenía, la comida y todo. אז אנחנו יכולים לא להסכים. Nosotros, él pudo haber dicho eso y podemos nosotros no estar de acuerdo con lo que nos hacen, pero también podemos nosotros intentar obrar bajo el Espíritu אז Santo. אלה הם סימנים שאנחנו רואים. Estas son señales que nosotros podemos מרד, identificar. Por ejemplo, זלזול, el orgullo, la rebeldía, גאווה el וגאווה menosprecio, נגד הורים, נגד סמכויות, el orgullo נגד contra la כל rebeldía, el orgullo הממשלה. contra las autoridades, el gobierno. Estas son señales, וזרעים של מרירות, estas son semillas מחשבות. de amargura y de pensamientos malos. זו האזהרה שהייתה לנו באל העברים. Esta es la advertencia que tuvimos en Hebreos, que nosotros tenemos que, de que la raíz de la amargura בוא נראה עוד דוגמה אחת אחרונה contamina. של מרירות, שורש כזה, של הפרי של זה. Veamos otro ejemplo de תסתכלו במתאו amargura. 25, Mateo 25. Mateo 25. ואני אקריא ותעקבו בתנ"כים שלכם פסוקים 24 עד 30. זה De 24 al המשל 30. של האדון שנותן את הכיכרים למשרתים שלו. Esta es la parábola de los talentos que el Señor da talentos a אחד sus שקיבל servidores. 5, אחד שקיבל Una 2, parábola de אחד los שקיבל talentos. Aquel que recibió 5 talentos, 1. בדיוק. 3 ובקיצור, y בסוף un מגיע, talento. אנחנו רק מקריאים את האחד שקיבל אחד, מה הוא אומר? Solamente vamos a leer a aquel que recibió solamente un talento. שהאדון חוזר, ורוצה Cuando, לראות מה כל משרת el עשה Señor מהכסף שהוא קיבל. Vuelve y quería saber qué es lo que habían hecho sus servidores con cada talento que habían recibido. Así que voy a empezar a leer desde el versículo 24. Sigan ustedes en sus Biblias hasta el versículo 30. ויגש גם הלוקח את הכיכר Mateo האחת, 25, ויאמר, versículos "אדוני, 24 al 30. דעתיך כי איש קשה אתה. Pero llegando también el que había recibido un talento dijo, Señor, te conocía que eres hombre duro, que ciegas donde no sembraste y recoges donde no esparciste, por lo cual tuve miedo y fui y escondí tu talento en la tierra, aquí tienes lo que es tuyo. Respondiendo su señor le dijo, siervo malo y negligente, sabías que ciego donde no sembré y que recojo donde no esparcí. Por tanto, debías haber dado mi dinero a los banqueros y al venir yo hubiera recibido lo que es mío con los intereses. Quitadle pues el talento y dadlo a los que tiene, al que tiene 10 talentos, porque el que tiene le será dado y tendrá más, y el que no tiene, aún lo que tiene le será quitado. Y al siervo inútil echadle a las tinieblas de afuera, allí será el lloro y el crujir de dientes. Leamos de nuevo lo que dice este siervo, versículos 24 y 25. Pero llegando también el que había recibido un talento, dijo, Señor, te conocía que eres hombre duro, que ciegas donde no sembraste y recoges donde no esparciste. Por lo cual tuve miedo y fui y escondí tu talento en la tierra. Aquí tienes lo que es tuyo. Miren lo que él dice. Y pregúntense a ustedes mismos quién les sembró estos malos pensamientos en su cabeza. Yo sé que tú eres hombre duro. ¿Qué fue lo que le dijo Satanás a Eva? Dios no quiere que ustedes sean como él. Dios es malo y les está escondiendo algo. Tú eres hombre duro.
Dice אתה זורע, אתה el versículo אוסף ממה 25. שלא זרעת, בקיצור. Tú, tú מחשבות siembras רעות. donde no אתה מנצל את האחרים. sembraste. Con pensamientos malos tenía este siervo. ¿Quién le sembró estos pensamientos malos? Fue הזרעים הרעים. Satanás que siembra estos pensamientos ואני malos. פחדתי ממך. Y yo tuve miedo de איך ti. לא הכרת את ישוע? ¿Cómo no conocías a Jesús? האדון שהקריב את החיים El שלו. Señor que se sacrificó שאוהב su vida y que te אותך. ama. אתה פוחד ממנו. ¿Por qué tienes miedo de Él? מי אמר לך שהוא רע? ¿Quién te ha dicho a ti de que es הוא malo? טוב. Si es bueno, הוא נתן לך מנה. te dio הוא porción, נתן לך הזדמנות. te dio una oportunidad, te dio oportunidad. יכולת להשתמש Pudiste בקצת שקיבלת. usar וזה lo לא כל כך poco קצת, כמה כסף que זה היה recibiste המנה y האחת no importa יכולת להשתמש cuán poco בזה. dinero era מי זרע este את talento הזרעים האלה que בלב recibió. No importa si era poco, pero ¿quién שלך? אנחנו לא רוצים sembró esta זרעים כאלה semilla בלב שלנו. en tu corazón? No queremos semillas, no queremos estos אני רוצה pensamientos לסיים עם משלי. en nuestros corazones. Quiero terminar ארבע, con פסוק 23. Proverbios 4:23, el famoso versículo משלי de פרק 4. Proverbios 4:23. מכל משמר נצור ליבך, כי ממנו תוצאות. Proverbios 4:23. Sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón, porque de él mana la vida. נזרק לחושך החיצון. Este mal siervo de Mateo que acabamos de leer fue tirado al infierno y no llegará a el reino de los cielos. Y era siervo del Señor y fue הוא lanzado. קיבל כסף, קיבל הזדמנות. Recibió una oportunidad, recibió dinero והוא נכשל. y él cayó. האדון, אם יש- El אם יש Señor, מישהו si hay היום alguien שיושב aquí que está ומרגיש sentado y siente שזה מדבר אליו, שהוא- que שהיה que esto לו le ככה, está היה לו hablando, ביקורת, יש לו רכילות. que tiene orgullo, que es crítico, muy crítico, que tiene dentro de sí chismes, מרד, rebeldía, מרירות. amargura. יש את הדברים האלה. Si tiene usted תזכרו ש- estas שישוע cosas, נותן את המסר הזה הבוקר. recuerden de זה לא que כדי- Jesús זה da כדי este להוציא אותנו mensaje משם. a nosotros, es para sacarnos de esa situación, זה לעזור לנו לצאת. es para ayudarnos הוא לא a אומר את זה כדי salir. להאשים. Él no está diciendo esto para culpar, sino para que nos cuidemos porque el peligro היא existe קרובה. y היא está אפילו יכולה להיות cercano. בתוכנו. Incluso puede estar dentro de nosotros o dentro de nuestros ואנחנו רוצים corazones לנקות. que nosotros queremos limpiar. וזה אפשרי להתנקות. Y es posible ser דוד limpiar. התפלל שוב בתהילים 51, David oró en Salmo 51 פסוק 12, הוא התפלל. y en el "לב versículo טהור 12 תן לי". él ora diciendo, un corazón limpio, créame, oh Señor, אלוהים, טהר puro. את השדה Señor, של הלב שלי. Señor, limpia el campo de mi corazón. אני אומר לכם, יש לנו גינה, מי שמכיר את הבית שלנו. Yo les recuerdo que nosotros tenemos, si ustedes conocen nuestra casa, tenemos un jardín, pequeño jardín, ושיריה un נלחמת jardín grande, כל de הזמן, hecho. כל השנים נגד הקוצים. Y Shiria pelea siempre contra los espinos, todo ויש el año. קוצים, Y hay לא espinos, תאמינו, אנחנו hay גרים שם espinas משנת 85. que están allí desde el año 85. זאת אומרת, 15 שנה ועוד 22, זה 37 שנים שאנחנו גרים Son שם. 37 años que ya estamos viviendo allí יש לנו קוצים y tenemos espinos שיוצאים מתוך אספלט ששמנו, que salen por debajo del asfalto que pusimos אחרי שכבר פעמיים במשך השנים שמנו אספלט חדש, זאת אומרת מצעים ואספלט, ועוד פעם después de אספלט. que pusimos 2 veces asfalto durante el año. Pusimos asfalto 2 veces gravel, then we put the asphalt twice. והם עדיין אחרי כל ושפכנו עליהם שמן של מכוניות y, ושמן של y durante todo בבונים, este לא יודע tiempo מה, le hemos, le hemos derramado muchas cosas. ¿Qué no le derramamos sobre
sobre estos espinos, ya sea aceite de carro, todo lo que se le pudo. y después de que pusimos todo y cubrimos todo esto con la intención de que ya paren de salir. Cubrimos, hicimos todo lo posible. Después de mucho tiempo, tú quitas la piedra y entonces uno descubre que está saliendo el espino como si te estuviera sonriendo. Este era uno de los cargos de Dudi. Dudi se sentaba como una especie de tijeras para cortar, pero continúan de una y otra vez saliendo. Y por supuesto también Shiri a veces lo hace, o yo. Pero logramos de alguna forma combatir contra estos espinos, pero esto nos da unas lecciones. Y también las semillas, el viento trae semillas. Incluso si tu jardín está bien, el viento trae semillas y hay que continuar luchando. Y esto se compara con nuestra vida. Hay que tener cuidado de los vientos de abominación que traen semillas no buenas. Saquémoslas y cuidemos nuestro corazón. Pongamos una buena semilla, la buena semilla de la palabra de Dios, y esto hará un buen fruto de fe, de 30 por 1, de 60 por 1, de 100 por 1, como está escrito en la parábola del sembrador. Y que toda la gloria sea para nuestro Señor. Y Dios nos ayudará porque obra en nosotros y Él quiere cambiarnos. Nosotros no estamos solos, pero abramos nuestro corazón y demos al Espíritu Santo poner esto profundo dentro de nosotros y estemos firmes. Padre en los cielos, gracias por tu gracia, porque tú nos adviertes. Ayúdanos a recordar esto. Y Espíritu Santo pedimos, Espíritu de Dios pedimos, que estés con nosotros cuando nos topemos con estas cosas. Nosotros pedimos como congregación el don de discernimiento de espíritu, para que nosotros podamos ser llenos. Te damos las gracias, Señor. Te damos a ti todas las gracias, toda la gloria, para que seas glorificando tu nombre. Seas tú glorificando tu nombre en el nombre de Jesús, el Mesías. Amén.
כל משברי לב, בואו אליו להיחבש כל השבויים והאסורים, בואו אליו והוא ימציא התקן לקדושים, בואו אל ישוע, בואו אליו ותמצאו מרגוע לנפשותיכם, כי הוא לא נעים וקל מסעו, פנייניו ונמוך רוח הוא. בואו אליו כולם, השליכו אליו יבטכם, כי הוא דואג לכם. השליכו אליו יבטכם, כי הוא דואג לכם. השליכו אליו יהבכם, כי הוא דואג לכם. השליכו אליו יהבכם, כי הוא דואג לכם. בואו אל ישוע, בואו אליו ותמצאו מרגוע לנפשותיכם, כי הוא לא נעים וקל מסעו, פנייניו ונמוך רוח הוא. בואו אליו כולם, בואו אליו כולם, בואו אליו כולם. Aleluya. אני מזכיר לכולם, שבת הבא אין פה אספה. Les recuerdo a todos, el próximo sábado no hay aquí reunión. מהגיל הזה. Y recuerdo también acerca de este arete o pendiente. ואנחנו רוצים לקבל את Nosotros הברכה queremos ahora שלנו recibir la לשבוע, bendición del Señor para esta semana, אפילו לשבועיים. incluso para estas 2 semanas. La bendición sacerdotal está en Números 6 del 24 al 26. Jehová te bendiga y te guarde. Jehová haga resplandecer su rostro sobre ti y tenga de ti misericordia. Jehová alce sobre ti su rostro y ponga en ti paz. Adonai,
שבועיים טובים לכולם. שבע.